Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhán cóoror Ruáingga báiyain bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja óilde 24 tarík Novembor 2024. Onorár muúntu de asé kessú hóbor loiyóre Telegramor mazé házir óiyum. Toi kiyólla Telegramor mazé házir óiyum de hoitó gile, becá-becí báiyain de farsonalor mazé añálla hádiya hísafe gail di feçá, kiyólla sóiyi hotá, sóiyigán dahái di de tolla bóli. Te Allaye de asé onoráre hédayot douk buzíbolla, kiyólla amam de tolla bóli. Te ar kessú báiyain de hoó de Ruhán cóor ekkán asé néki Arkanor mazé, eén hoói galali goré, kessú nofadir gail dibolla. Toi ítararé hoitó saidde, ziín amam báiyain nobuzó Ruhán cóor mane ki? Toi onorá zodi Ruáingga ódde gile, onorár murubbi ókkol ziín asé, iínottú fusár loicó, Arkanor cóoror mazé Ruhán cóor hoó de yían hoçé, yían fusár loicó. Toi aijja 24 taríkor kessú hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyum. Foila sátor mazé óilde zibá ARSA Freedom Soldiers bóli hoiyóre Telegramor mazé uggúa channel asé, íbar mazé ekkán hóbor leikké. Toi lekédde hoó de aijja 24 tarík, 11 mac 2024 or din Mondu cóorot ziyán néki Hábifara asé, Hábifarattú de asé uggúa añárár Ruáingga bái mas saibólla bóliyóre zal loiyóre hálor mazé giyé. Toi íbaye de asé zal ókkol thík gorédde ottór mazé, buwádde ottór mazé, zibá néki dhahañt fáñti, zalem fáñti, zibá néki Mog bagir dhahañt gurúf asé, ibáye de asé esnáipar zibá néki raifól asé, ibá loiyóre bicí duróttu tái mariyóre félai di félaiye, matá sai. Te ebar mor báiyain dua goijjó. Yián óilde añárár Ruáinggar hóbor Mondur. Te endilla zibá néki Bormar Kulasamagar Luakmare Kounsir zibá néki Mistar Andrew asé, íte hóboror mazé de asé intarviur mazé, boiçókor mazé hoódde, hoódde zibá néki Mog bagi asé, ibáye becá-becí zulúm ókkol gorér koumor uore, pablikor uore. Manúic mara, dóra, zulúm gorá, rep gorá, dóriyóre bon gorí thiañ gunári luwa, zetodilla zulúm ókkol asé, ín de asé húdudor baáre gorér Mog bagi hoódde ibáye, hoiyóre de asé lamba gorí leikké. Te endilla de asé, ziyán néki Mondu Hábifara asé, yíanor mazé añárár Ruáingga maa boináin ókkol, burá buri ókkol, murubbi ókkol, fuain-sáin ókkol, rifuzi boni táikke de zaga yíanottú Mog bagir dalal ókkole de asé, zun néki dalal ókkol banaiyé Mog bagi fúañti beggún eriya. Toi ítara de asé añára uggúa Ruáinggattú 100 lak thiañ dóre loiyóre Rengun loizaibóu bóli hoiyóre zaga bozagar mazé loizargói. Hoóde iín de asé, Thueme Nainge de asé, insániyoti bóli, insániyotolla ham gorór bóli hoiyóre Arkanor koumor fáidalla, insániyoti hísafe ham gorír, endilla hoi duniyair muúntu ham ziín néki dahár banawoti, iín néki de asé koumoré insániyoti gorédde. Eén hoiyóre militeri ókkole zuab der lamba gorí. Te endilla aijja ziyán néki Mondur mazé Nakaka 5 Terang asé, yíanoré de asé maribólla bóli aiccíl de Mog bagi ókkol hálor hañsar untú. Toi íinoré de asé endilla gorí maijjé de, ziyán de asé zet belin loiyóre 500 foijjonto bum félaiyé ítarar uore. 500 pong ola bum félaiyé ítarar uore. Toi nebi loiyóre maijjé endilla. Toi bidiyo diyé, foto diyé. Toi hoóde militeri ókkole hoóde, iya tuáñrattú keén lage, uo dinná to hom se hom mora tora, zedin drone loiyóre bidiyo uggúa banailde militeri o, drone loi maredde, lacóre de asé thani thani sammanot tuledde, hoóde aijja hoçé tuliba tuáñra, tuáñrare zengori maijjé, toi eçé de asé zaladde endilla bidiyo diyé. Toi dua goijjó mor báiyain, iín beggín Arkanor hálot niya. Te endilla de asé aró ziyán néki Cem Piyene Samimiu bóli hoiyóre ekkán zaga asé, cóor, town. Toi yíanor mazé de asé, uggúa cáñgor maiyafuaré Mog bagiye dóriyóre loizaiyóre zulúm goijjé dé, rep goijjé dé eriya. Zulúm goijjé dé hoilé nobuzíba. Te ebar báfi zo, Céng koumoré uddá nosárer, Mog koumoré uddá nosárer, añárár koumoré sárer né nosárer yían tohón añára nodekír. Ebar báfa sinta goró, ki goríba de yían, dua goijjó mor báiyain, advice hísafe, mor Ruáingga zat hísafe, ehón to hálotor uore Bangladecór hár maincóttu fúna zar, alhamdulillah. Añárar de asé zedún faáth ókkol asé Bangladecór zominor mazé, beggún de asé ettefakiyotot cókolor mazé soler. Ór ar de asé endilla fúna zar, alhamdulillah, kúcir hóbor. Toi báiye báiye de asé maramari, dóradóri, zibá niki accíl, haçahaçi, ibá de asé, alhamdulillah, ítarar bútore de asé, ki nam hoó de, Allar nobir hádis mutafek sala mocuwara loiyóre de asé, ítara soler, maramari nogorér, ettefakor sáte táker. Toi ar e zagar mazé mor báiyain, aziya añárar báiyain ókkol gella hailla onora 23 tarikór din deikkó, ze program goijjé Bangladecót tákiyóre, ibáre de asé onora báfa sinta gorí saiyó, hóñcori hone diyé de, diyé de hone, diyé de hone. Iín ekka onora báfa sinta goríyóre saiyó. Toi yían óilde añárar main point, Ruáingga koumolla. Yáto añára beggún ettefak óiyi, ebar ducmon honnúa de, yían báfi saiyó. Te étolla mor Ruáinggar juwan ókkol, murubbi ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, onora zodi goloti goróddo tígile, koum aró durot tolot fori zaibogói. Toi Bangladecór zominor mazé onoráre hár thaimor mazé hoói, honókkan goríyóre onora program gorí, planning goríyóre Arkanor hók loibólla ziyán goríba, yíanoré honódin óito nodibóu. Bormar hókumote hár thaimor mazé hoói onora mor Ruáingga báiyain, adoijja holizar tukura báiyain, becá bicí lamba thaim dóra duk faiyóre añára aiyídde báiyain. Etolla bóli onorár de asé sinta loi, fet furani loiyóre onorálla abas tulí de. Bormar hókumote añáráre hók hoó de yían nodedde. Bangladecór hókumote faito nodedde. Kiyólla ítarattú becá bicí baza asé. Becá bicí de asé, muúntu ítarar ki asé, faár ókkol asé. Buijjó né? Kaida kanun ókkol asé. Etálla bóli ítara añárálla muúmikká loizai nofaribóu, honódin óitiyo nodibóu. Yá buzí farótto onora. Toi dua goijjó mor báiyain. Toi nizor koumoré basaibólla, ar de asé nize basibólla kucíc goró. Ar de asé toiyari ziyán asé Ruáingga koumolla, yían Arkanor zobinot zaiyóre goró. Planning ziyán asé, yían Arkanor zobinot zaiyóre goró mor báiyain. Golotit táiba, gunárit táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.